Tanemmirt, tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Dda Ɛebdennur, bɣiɣ kan ad k-id-uɣaleɣ ar tutlayt taqbaylit tamaziɣt. Akka teẓriḍ, aseggas-agi-ni, tutlayt taqbaylit deg uɣerbaz n Lezzayer, deg uɣerbaz amezwaru, alma tewweḍ teqrurt n uqrur, aseggas wis 4, ara s-fken 3 swayeɛ di ssmana. Tagi d yiwet, wagi d ayen teẓriḍ. Bɣiɣ ad k-d-awiɣ tura aseqsi, kečč i ilemden tamaziɣt taqbaylit ar Dda Lmulud deg useggas n 70. Dda Ɛebdennur, ma yella yefreḥ ass-agi-ni, anda i tessaweḍ ayen i d-itteffɣen, ama d idlisen, d iḍrisen, wid yettarun s teqbaylit, ma yeɛni taqbaylit tuẓa ar zdat, tamaziɣt tuẓa ar zdat, mazal leqdic ad ikemmel yeɛni, ma yella, amek tḥussaḍ iman-ik? Nuẓa ɣer zdat, neqqim ara kan, nezdiɣ ara kan deg yiwet n tama, ala, nuẓa ɣer zdat. Neẓra belli ddewla mi d-tefka kra s ufus ayeffus, ad tekkes s ufus, ad tekkes merra, neɣ ad teɛreḍ amek ad tessenɣes deg s ufus azelmaḍ, wagi nebna fell-as, neẓra. Umeɛni, ma yili bab-is ur yezmir ara deg yiwet n tegnit ad ixdem kra, d ulaqrar ad yesteqneɛ n wayen yellan, sin akin ur nettaẓ ɣer zdat. Yella wayen nesɛa ass-agi-ni, iselmaden fazen di tmaziɣt, fazen, ama di tesdawit n Bgayet, n Tizi Uzzu neɣ n Tubiret, ama deg iɣerbazen n Bgayet, Tubiret, Tizi Uzzu, sselmaden akken iwata, akken ilaq, d imussnawen, gerrzen, aṭas i d-iffɣen n wadlisen. Yella yiwen ixdem akka yiwet n tmuɣli, iḍegger tamuɣli ɣef wayen i d-iffɣen n wadlisen. Ɣef 10 wadlisen i d-iffɣen di tmurt n Lezzayer, sebɛa s teqbaylit i d-ffɣen. Ɣef 10 wadlisen, sur 10 livres qui apparaissent dans l'édition globale nationale, eh bien, sept sont d'expression amazigh. D'accord ? Kan ad ddmeḍ l'ONDA, l'Office National des Droits d'Auteur. 80% n wid yettikkin di l'ONDA n tmurt n Leqbayel. Plus de 80% des membres adhérents à l'ONDA, l'Office National des Droits d'Auteur, sont de Kabylie. Acimi? Axaṭer idles ɣur-neɣ i ileḥḥu. Anda nniḍen efk-asen lǧameɛ, teqqim, ad qqimen kan dinna. Kna ar ɣur-neɣ tamsalt-agi ur tleḥḥu ara. D tamussni i d tamezwarut. D ṛṛay i d amezwaru. Nettwali d acu i d aɣ-inefɛen. D ulaqrar tuẓa mliḥ tmaziɣt deg wannar-agi. D acu? Yella wayen akka i d-tenniḍ. Sya ad d-fken takuṭṭift, sya ad tt-kksen, neɣ lxerṣum ad tt-sneɣsen. Wagi neẓra, nebna fell-as. Umeɛna acu i nezmer ad nexdem iḍelli? Mačči acu tzemreḍ ad txedmeḍ ma yili llan irgazen n tsertit n tmurt n Leqbayel ttekkin di ddewla. Lianna daxel ipartiyen i llan. Meɛna ttaken afus di teqbaylit ɣef wayagi. Wigi llan nesɛa-ten. Lameɛna akken d-yusa wass, Wa Dda Ɛebdennur, ad kemmleɣ kan, yeɛni, deg lxiḍ-agi-ni. Atan nettwali di tmurt n Leqbayel, akka tenniḍ-d awal zgelli-nni iɛǧeb-iyi, ilmeẓyen-nneɣ di tudrin bdan, yeɛni, ad ttekksen taɛrabt-nni, ad ttarun s teqbaylit. Meɛna ma tessakdeḍ akkagini di tudrin-nneɣ neɣ di tɣiwanin, ala akka twaliḍ akkenni la PC uran-d s teqbaylit, s tmaziɣt, s tfinaɣ neɣ s tlatinit. Ayen nniḍen akk ttaǧǧan-t akkenni, am akken d aɣebbar s allen. Nekkni di tudrin, ad ruḥeɣ ar taddart-iw nekkini, acu i tt-ikksen nekkini? Ma tkecmeḍ ar taddart, ad teffɣeḍ taddart, ad aruɣ isem n taddart-iw s teqbaylit, s tmaziɣt, awa d-iruḥen ad tt-ikksen. Neɣ tudrin-agi, semmeḥ-iyi kan, neɣ tudrin, neɣ timura-agi, zgelli yudder-d Farid, gma-tneɣ Farid, At Dwala, semman-as Bni Dwala, At Yanni, ɣran-as Bni Yanni, Wad Ɛisi, Asif Ɛisi, a wi tt-ikksen iɣ nekkni, awa d-iruḥen ad t-ikksen, ma ad ruḥeɣ nekkini ad tt-xedmeɣ, neɣ keččini, neɣ wayeḍ, neɣ taddart ad tessers ad taru s teqbaylit, s tmaziɣt, s tfinaɣ, s tlatinit, awal d-iruḥen ad tt-ikkes. Acu ur tt-nexdim ara? Anɛam, nmuqel tamsalt-agi-nni n yismawen, ma k-id-udreḍ Ben Yenni neɣ d Fransa i tt-id-yeǧǧan. Fransa i tt-id-yeǧǧan. La cartographie, la terminologie cartographique n tmurt n Lezzayer, Fransa i tt-id-yeǧǧan. Nihni kemmlen-tt. D aya, wanag ayagi yakk merra, tixer kan imi ur d-neqqar ara, ur d-qqareḍ ara Ben Yenni, neqqar At Yanni. Ur d-qqareḍ ara, ur d-neqqar ara Wad Ɛisi, neqqar Asif n Ɛisi. Tixer kan, yakan deg wawal, nerra-d taqbaylit-nni. Yeggra-d tamsalt-agi-nni n tira tunṣibt, wagi tesɛiḍ lḥeqq. Wagi d ayen i la nettaẓ ɣer zdat cwiṭ cwiṭ. Cwiṭ cwiṭ la nettaẓ ɣer zdat. Ass-agi ad tafeḍ ismawen n tudrin uran yakan s taɛrabt, s trumit, u s tmaziɣt. U di tmaziɣt-nni, tira-nni-ines n tmaziɣt, yuɣal-d yisem-nni n taddart ɣer laṣel-is. Ur neqqar ara Abi Yusef, neqqar akka. Tanemmirt. Yuɣal-d yisem-is At Bu Yusef, direct, s teqbaylit i d-yuɣal. Akka, deg waya, udreɣ-d kan akka At Bu Yusef, bac xaṭer wigi akk merra isɛewjen s waṭas mi t-rran Abi Yusef. Abi Yusef. Ama, uma, ɣas ulamma mazal-it yura akkenni, xaṭer l'état civil akka i yura, akkenni anda i tul, ad d-tawiḍ lkaɣeḍ. Extrait de naissance. Ad d-taruḍ At Bu Yusef, ur k-ittɛedday ara. Wanag ma t-id-turiḍ Abi Yusef, xaṭer akken i yella di l'état civil. Donc, ma ilaq tamsalt, ilaq deg uẓar-is ara truḥ. D acu, ddac, ddac, cwiṭ, cwiṭ, yettuɣal-d umgud s amkan-is, tteklet akka, ilmeẓyen-nneɣ n wass-agi-nni, di tmurt n Leqbayel, ur d-qqareɣ ara sɛan nnif, werten nnif. D awrat i t-werten. Ihi, daɣen ttakin ɣas tteklet fell-asen, aql-aɣ di tmurt n Leqbayel i nettidir, di tlemmast n yirij i nella, nettwali d acu i yellan. Meɛna mačči kan mi yella cwiṭ win kan akkagi iɛewjen deg walbeɛḍ imukan, dɣa ad k-inin belli teɛwej akk tmurt n Leqbayel. Ala. Ur yelli ara wayagi-nni. U llan diɣ, la terbaɛt i la ileḥḥun i wakkenni ad ɛerḍen amek, mi neqqar la conférence régionale ara d-yeḍrun, ṭṭaqa deg-sen ssneɣ-ten d imusnawen, d izedganen, ḥercen, ssnen, zemren i wakkenni, ma ur tt-nferru ara ɣef tmurt n Lezzayer merra, meqqar ad tt-nefru ɣef tmurt n Leqbayel. Ad yili la naissance de l'État fédéral, swayes tamurt n Leqbayel ad tt-lḥun Leqbayel s iman-nsen, akken walan d acu i d nnfeɛ-nsen, mačči ad d-iruḥ walbeɛḍ akkagi ad yili d aɛennabi neɣ d aqsenṭini neɣ d awehrani, ad iruḥ ad yili d lwali n Tizi Uzzu. D lwali n Tizi Uzzu. Neɣ n Bgayet, neɣ n Tubiret, acu i yessen di Tizi Uzzu, di Bgayet, acu i yessen d nnfeɛ? Ur yessin ara. Ur yeẓri akk d acu i nella. Neɣ d chef de daïra. Tmurt ara yilin d aqerru ɣef tmurt. Yessen tamurt, yessen d acu i s-ixuṣṣen, yessen ansi d-tekka, yessen d acu i igerrez, yessen d acu i tezgel, yeẓra d acu i yellan, nesɛa-t, yesɛa azal. Lukan ad ddmeḍ tamsalt Sonatrach. Ma truḥ Sonatrach, ucaylellan, i neqqar akkenni, i yessidiren tamurt n Lezzayer. Ma teɣza akkenni lbir n pétrole di Ṣṣeḥra, s wacu, anda i d-tettawi ssiman-nni i wakken lbir-nni ma teɣza akkenni ur iɣelli ara deg-s ṛṛmel? S wacu? Neqqar-as la baryte. La baryte anda i tella? Di tmurt n Lezzayer merra, anda? Attan di Meqleɛ, attan ar ɣur-neɣ. Ma yehwa-yaɣ Sonatrach ad tt-nexneq, ad tt-nexneq. Ih, llan akka ttawilat, imusnawen n waman. Ẓran belli disi aql ur ttawḍen ara 20 iseggasen, timura ad ttnaɣent mačči ɣef lpitrul, ad ttnaɣent ɣef waman. Imusnawen n waman-agi-ni nnan-d belli adrar n Ǧerǧer d tasebbalt i imeqqren merra ɣef tmura i d-izzin i yilel agrakal i ijemɛen aman. Qqaren-ak belli le Djurdjura est le plus grand réservoir d'eau minérale du bassin méditerranéen. Aman-nni anda llan? Hna d ɣur-neɣ. Muqel kan, muqel kan ma twalaḍ akkagi deg wannar dɣa tsertit, acḥal d aqerru akkagi ukabar, acḥal n wigad i d-iɛeddan akkagi, que ce soit di terbaɛt-nni n 80, di 24 n 80 i yellan, yeɛni susmen, ur walaɣ ara akkagi, ayukan akkagi meḥsub ad d-gren tiɣri, que ce soit mačči kan di tilivizyuwat neɣ deg winnat, neɣ ad d-inin kan akkagi une petite vidéo, am akka xeddmen akkagi yinselmen-agi, am akka xeddmen waɛraben-agi n tmurt n Lezzayer, ad d-yini, ad d-yefk ṛṛay-is, ad as-slen medden, ad d-yini acu ilaqen i tmurt n Leqbayel, axaṭer ad d-aɛbeḍ ma twaliḍ ayen iḍerrun tura di tmurt n Leqbayel. Ma d lakul iwet-aneɣ, ma d tamsalt-agi, isem-is la santé, ur nesɛi ara ttawilat di tmurt n Leqbayel. Ma d tasdawit rẓan-tt. La JSK ad nuɣal, ad isem-is, asmuqel ad tt-rẓen. Anda llan imusnawen nniḍen, ayɣer ugin ad d-neṭqen? Acu ten-yeǧǧan ur d-neṭqen ara? Yak wa yella di lɣerba, wa yella di tmurt n Lezzayer. Aql-ak di Lezzayer, yečča-k wul-ik, tneṭqeḍ-d ɣef temsalt-agi taɛrabt. Anda llan imusnawen-nneɣ, neɣ anda llan, je dirais, les leaders n tmurt n Leqbayel, ayɣer ur d-banen ara ass-agi? Ayɣer rran taduli? Zad a gma, ilaq ad teḥṣum belli tamurt tbeddel wiyaḍ. Wid-nni yakk merra nella deg iseggasen n 80, ḥader ad tettuḍ belli aṭas deg-sen mmuten. Ḥader ad tettuḍ belli aṭas deg-sen uɣalen d imɣaren, meqqrit di leɛmer. Ur, isem-is, aṭas deg-sen i yesresren tagecrirt. Llan kra deg-sen yettikin ar ddewla, beɛda yiwen-nni i f-id-ttmeslayeɣ akkenni. Ihi daɣen takit mačči ɣur-sen kan i d-teggra, mačči ɣur-sen i d-teggra yakk. Nniɣ-awen-d belli atan ilmeẓyen n wass-agi-nni ugar-neɣ. Nekk lxerṣum aql-i, ata selleɣ i ilmeẓyen amek i ttmeslayen, ifen-iyi. Neqqar, d acu i sen-nniɣ, qqar-as, ad wen-nettili kan i lmendad, ma ɣ-tciwrem, ma yella kra i nessen ad t-id-nini. Ma ulac, nnuba atan ṭṭfen-tt wid d-yennulfan. U ḥercen, gerrzen, fehmen, ssnen, ur ttaḍnet ara aɣbel. Ur ttarrat ara, acu ak-iniɣ, ikerri d izem. Ɛni wid-nni merra n iseggasen n 80 dɣa d nini kan ad tt-yeṭṭfen, ur nxeddem ara tamsalt-nni les anciens mujahidin. Ayen akk kra n win ixedmen kra, ama di 80, ama uqbel 80, ama mi d-ɛedda 80, ama tura, mačči ad ixeddem kra, mačči akken nekk ay iḥekmen, ala. Ad yexdem amur-is n nnif, n tirrugza, d ayen lɛali n tmurt n Leqbayel. Ulameɛna, akken s-yenna Si Mḥend U Mḥend i Ccix Muḥend U Lḥusin, ini-as tamurt ad tbeddel wiyiḍ. Wali kan deg wawal-agi kan, a Farid, amek alarmi Si Mḥend U Mḥend ur s-yenni ara i Ccix Muḥend U Lḥusin tamurt ad tegrireb? Acimi Si Mḥend U Mḥend ur s-yenni ara i Ccix Muḥend U Lḥusin mi t-yemlal belli tamurt n Leqbayel ad tt-yawi usyax? Belli tamurt n, ha, ini-as tamurt ad tbeddel wiyiḍ. Tbeddel wiyaḍ neɣ tbeddel ara? Si Si Mḥend U Mḥend ar ass n wussan, acḥal n tsuta i d-iɛeddan? Nuder-d Bulifa, nuder-d Dda Lmulud, Dda Ɛid At Ɛli, Salem Cerkani, ilaq ara t-nettu, Dda Muḥend Arabi Saɛud, Jean Ɛemruc, Ṭawes Ɛemruc, yakk d wigi akk merra i d-yettruḥun. Dagi mi yeqqar, dagi iḥessen Si Mḥend U Mḥend, mi s-yenni tamurt ad tbeddel wiyaḍ. Ihi, la tettbeddil wiyaḍ. Ur ttɣimit ara kan deg yismawen-nni iqdimen. Xersum nekk ttut-iyi. Ur sɛiɣ ara kra, ma mačči d nekk ur iḍerru ara. Ala. Ha, nekkini, ayen i f-cfiɣ ad t-id-iniɣ, ayen i mazal ssneɣ ad xedmeɣ, ad t-xedmeɣ, umeɛna ur ssefrageɣ ara i yilmeẓyen i d-yekkren ifen-aɣ. S wacu i d aɣ-ifen? D ulaqrar ad aɣ-ifen, acimi? Axaṭer ttawilat i d-ufan ass-agi-nni, swayes ttnadin, ttafen, mačči win i nesɛa nekni. Ulac nekni zik, ulac acemma. Tura ass-agi-nni ad teḍru, ad yeḍru uneḍruy di tmurt n Lezzayer ɣef 11 akked uzgen n dqiqa tewweḍ anda nniḍen. Ihi, ala, berkat, ur ttarrat ara ikerri d izem. Ur ttarrat ara ikraren d izmawen. Win yeqqimen mazal-it zeddig, llan, llan. Win isersen tagecrirt, llan. Wid yuɣalen zenzen iman-nsen, llan. Llan daɣen wid yellan meqqret di leɛmer, d imuḍan, neɣ llan wid yemmuten, nesɛa wid yemmuten. Ihi daɣen sakin ur ttcuddut ara kan, ur teqqnet ara kan ar tagest-nni taqdimt. Nnulfant-d tgusa tijdidin, ḥercen mliḥ mliḥ. Efk-iyi-d tizya n wid-nni n zik, ay izemren ad d-icabi ass-agi-nni Ḥemmu Bumeddi. Aha, ttqarwaɣ amussnaw n tsertit d imir-nni, di lweqt-nni ginen akk nekni, 80, uqbel 80, ternuḍ, rnu-d cṭaḥ ar zdat, ad yili tizya n Ḥemmu Bumedden yellan d amussnaw. Meẓẓi, yerna nesɛa zzher, meẓẓi. Acuɣer i d-nniɣ nesɛa zzher imi meẓẓi? Xaṭer mazal ad yernu. Mazal ad d-yefk. Anɛam, ih. Ma akken kan i d-yers, mačči akken kan i d-yers s annar, lameɛna deg wannar ajdid-agi-nni akken kan i d-yers. Aw, yiwen am wagi-nni ruḥ ad ṭṭfen-k, ad s-qerɛeɣ? Ur s-qerriɛeɣ ara. Ma yella kra i d-yerra, ɣer-i, ssneɣ-t, ha-t-aya, ulac, ha-t-an ubrid zdat-s, ha-t-an ubulvar zdat-s. Meɛna llan wid i s-isefragen. Oui, llan wid i s-isefragen. Aniwi wigi? D wid-nni yeqqaren aḥeqq nekk. Awa, snulfaɣ-tt-id di 80, ilaq d nekk kan. Ihi, ur ak-taweḍ, a wagi la yeqqaren lehdur-agi-nni. Dayen, tamurt tbeddel ilmeẓyen, tamurt tbeddel imusnawen. Wagi mi neqqar beddel, tamurt tbeddel wiyaḍ, yerna llan ḥercen nezzeh. Nezzeh. Ḥemmu Bumedden-agi ad ak-iqabel win k-ihwan. N'importe quel politologue au monde. Ad k-t-imager s wawal, anɛam, ih. Yella ɣer tama-ines Malek Ɛemrani. Daɣen akken tizyiwin akk, llan wiyaḍ, surfen ur d-udiɣ ara ismawen-nsen. Daɣen ccfawat tettruḥ-iyi, aql-i 68 iseggasen di leɛmer-iw, dɣa tura uɣaleɣ ad uɣaleɣ nekkini ar ddunit, neɣ? Ayen i xedmeɣ, xedmeɣ-t. Ayen i d-yeggran ur s-zmireɣ ara, ilmeẓyen nnulfan-d, dayen. Ṭṭfen nnuba. Ur ttaggadet ara. Ur ttkukrut ara. Ur xelɛet ara. Tanemmirt a wid yufan yal ameɣnas seg iqdimen-nni, a wid yufan akka ara yettxemmim. C'est-à-dire, c'est ad yefk afud, ad yefk afud i wigad i d-yesnekkaren. Axaṭer c'est la relève. Il n'y a pas de monopole. Exact. Pas de monopole en, y a pas de monopole en politique. Ilaɛna Rebbi ddewla-agi ata, yak ad nefk yeɛni yiwen umedya, am wayen i fell-as teqqareḍ akkagi, belli iɛedda. Ilaɛna-yak yiwen yella yesɛan 91 iseggasen di leɛmer-is, rran-t netta ara iḥekmen ilmeẓyen. Amek amɣar ad iḥkem ilmeẓyen? Ilaɛna-yak ur d-tenniḍ amek. Acu-t leɛwayed-ines netta, d acu uxemmem-ines netta? Am win ay yerren ayen, ay yerren tadimt, arma teṭṭerḍeq tqerɛet-nni ma terriḍ-as tadimt. Da, a sidi. Nesɛa imusnawen gerrzen mliḥ mliḥ. Ḥercen mliḥ mliḥ. Wellah, ma tzemreḍ, jmaɛ liman ad t-yelzem, ma zemreɣ ad ten-tebɛeɣ deg wawal. Ifen-iyi, ikkes-iyi uɣbel. Mačči ruḥ ad aḍneɣ aɣbel, ay yif-iyi wahi, aha, ikkes-iyi uɣbel. D awal igerrzen. Ouais. Atan a gma. Tanemmirt. Awal igerrzen. A wid yufan. Tnesdem-iyi-d nekk akka i heddreɣ. D awal igerrzen. Maca akka ur ttruḥuɣ ara ar ɣur-wen. Tanemmirt. Tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Aql-i aṭas, tanemmirt aḥuddu aḥunnu. Ameslay mazal yettkemmil, timuɣliwin yeɛni d tizedganin, ameslay zeddigen. Tanemmirt, ur ẓriɣ ara tura, Dda Ɛebdennur akked Farid, ma tesɛam akkagi awal n taggara i wigi i ɣ-d-isellen s lḥir. Atan umeslay ar ɣur-k a Dda Ɛebdennur, awal aneggaru.